Blwyddyn Newydd dda I holl aelodau Cymdeithas yr Iaith. Dwi'n gobeithio gewch chi flwyddyn da yn 2014 a dwi'n gobeithio hefyd bydd 2014 yn flwyddyn da i'r Gymraeg. Yn wedig meddwl blwyddyn yma am y system cynllunio lle mae pethau wedi mynd yn gwbl anghywir ar hyn o bryd. Da ni'n gweld nifer o datblygiadau sy'n mynd I gael effaith drwg ar yr iaith. Da ni eisiau system cynllunio sy'n rhoi blaenoriaeth I bobl leol. Felly, so hwnna yn cynnwys asesu yr angen sy'n yna ym mhob cymuned, ym mhob pentref tref, faint o dai newydd sydd angen go iawn ar y lle yma. Di hynna ddim yn digwydd ar hyn o bryd. Os da ni ddim yn newid hynna, da ni dal yn mynd I weld sefyllfa lle mae pobl ifanc yn symud allan o'i cymunedau oherwydd bod gynnu nhw ddim rwle maen nhw'n gallu fforddio I fyw. Os di Carwyn Jones ddim yn fodlon datgan bod o yn mynd I creu y system cynllunio yna, ella bydd angen I ni fel Cymdeithas yr Iaith gweithredu mwyn tynnu sylw at pa mor ddifrifol ydy'r sefyllfa sydd yn gwynebu'r iaith Gymraeg a'n cymunedau ni. Be mae Cymdeithas yr Iaith isio ydy system cynllunio sydd ar gyfer anghenion Cymru, sydd yn cymryd fewn I ystyriaeth yr effaith mae'n mynd I gael ar yr iaith Gymraeg a'r cymunedau Cymru. Dyna pam da ni isio system cynllunio gwahanol yng Nghymru sy'n rhoi bobl Cymru gyntaf.